isio wbeth o asta? Byddai'n mynd lawr i munud. Do, dwi'n oreit. Medda fi. Torri'n rhywun i sbeitio ngwynab. No, mae well na gadael i hon feddwl mae hi di'r fam Teresa. Dyna fo. Teresa May. Na methu mlaen a chofio neithiwr o flaen cwestiwn taim. Da chi'n siŵr? Mae hi'n codi ar ei thraed ac yn mynd i gegin i edrych drwng hypyrddau. Mae di dechrau gwneud hynny ddiweddar. Gas gyn i o. Wel, sbia di ta. Os nad wyt ti am gymryd yng ngairi, fedrai'm goddau helpu. Ar eiliad nesa mae di mynd. A'r hen dŷ ma'n ddistaw. A'i walia'n gwatwar yn fyddarol. Sgyn ti ddim syniad beth sy'n dda i ti. Sgyn ti ddim syniad sydd wedi helpu dy hun drwy mhen o hyd. Nes yn diwedd dwi'n rhoid y teledu mlaen i ddiffodd yr holl edliw. Teresa May. Dyna fo. Dyna fi wedi pasio test y Daily Post. Who I first signs of. Bydd rhaid fi gofio dangos i ddim mod i'n gwybod. Just rhag ofni bod hi wedi ddarllen o hefyd.